Nos tin 6 minuut pasado di ora di 5 ora aki na estudionan di XFM. 102.7 riba su emisora di mas nobo, di mas moderno. Ku nos studionan aki den kaya principal di Aruba. Nos ta kla pa nos bai acompaña bo den otro edicion di News Flash. Awe djaranson, awe ku nos ta dia 15 di maart. Nos ta den pleno luna di maart, mei mei di luna. Tuma e luna completo nos ta dividí den dos. Lo bo kai riba e dia di awe of e dia di mañana, pues ya bo sa. Y naturalmente nos ta faltando solamente 3 dia pa nos yega nos dia di nos dushi himno y bandera, dia 18 di maart. Hopi preparacion tumando lugar. Bo ta mirando rond riba kayanan. Decoracion, banderanan. Aruba preparando pa celebra. Gente, bo por mira nos via di Facebook, YouTube y tambe riba nos website xfmaruba.com. Mientras tanto, nos ta kla pa nos bai resumi pa bo loke ta nos titularnan p'e dia di awe. Entre otro, Aruba Aloe ta preparando pa nan grandioso evento djasabra awor. Nos ta konta bo e natural pa nos dia di Himno y Bandera. Y siman pasá nos a compartí un noticia di algun studiante cu ta bayendo Merca pa representa Aruba den un, un semi-United Nations cu ta duna nan experiencia pa debatí cu otro. Nos ta bay conta bo con a bay, nan a yega bek Aruba. Y tambe nos aki, entre otro, nos tin un reportahe cu e gezaghebber, señor Reina di Boneiro. Nos ta conversa tambe cu RCN. Ku ta e departamento di Hulanda stashoná na Boneiru. Nos a kombersá tambe ku Kámara di Komersio di Boneiru i tambe nos a kombersá ku e direktiva di e turismo krusero na Boneiru. Asina ta, nos tin un news flash yen di informashon pa bo awe. Loke ta trata e edishon di awe dia 15 di mart, aki for di nos studionan prinsipal den Kaya Grandi. Laga nos abri di biaha ku e informe relashoná ku e sindikatonan. Asina ku tin diferente punto ku e sindikatonan no ta di akuerdo ku gobièrnu kier bai introdusí. Un di nan ta asina prestatie management na unda ku segun e sindikatonan e trabou di e ambtenaar. LMA. LMA ta e Landsverordening Materiële Ambtenarenrecht. Unda esei ta ta wòrdu reglá. Pero Elema no ta ta duna vrije gang pa bo kita hende manera ku bo ke. Ke men bo ta tin protekshon ku bo mester tin motibonan bálido i kontundente pa bo kita hende fi trabou por ehèmpel. Awor ki esei no ta e kaso pa asina trèk e lei akinan, lamentablemente tur esakinan no a haya oido di banda di gobièrnu. Pues kiko a kondusí e ora? Ku sindikatonan e siman kinan a disidí ku ta basta, nos a manda diferente karta, nos a hasi diferente intento responsabel i profeshonal pa yega na mesa ku Ministerraad, pa yega na mesa ku gobièrnu, pa asina huntu nos traha algu ku ta wòrdu kargá dor di e trahadornan, e miembronan di e vakbòndenan. Lamentablemente esei no a sosodé, anto e ora a kondusí ku nos a bai plan, ku nos a bai tuma pasonan pa pone preshon i pa mustra gobièrnu Ku e miembro e trahador no por wòrdu trapá asin mas. Sea konosí ku awe nos a manda un karta awe mainta indikando ku mañan mainta nos ta bai tin un akshon. Nos ta yamando nos trahadornan, e miembronan, tur esnan ku ta preokupá ku nan trabou, paso ke lei kinanan den tres aña bo por pèrdè bo trabou sin motibunan válido, manera normalmente e LMA tabata kuida bo. Pero awor kinan a bira un facilidad, lo wòrdu facilitá den e lei kinan. Mi tin mi tin ku remarká ku ora ku nos a kuminsá indiká na nos miembronan pa prepará pasobra nos ta bai yama un akshon, di ripiente gobièrnu ta hunga wiki sushi, si nos por usa e palabra krioyo, ta kore manda un invitashon awe pa sindikatonan, e bloke sindikal bin sinta na mesa. No tabata tin muchu consensus pa bin eigenlijk in principe. Pero ora bo ta den un bloke bo ta carga pensamento di tur hende pasobra nos tur tin cu yega hunto mesun caminda unda nos ta bayendo. Lamentablemente nos ta wak awe un zet politico usando sindicato y manera mi a indica awor e parti di e politiek verzichtheid cu ta biba na Aruba unda cu bo ta wak cu un sindicato cu no ta presente awor akinanan, akinanan bo tin sindicato SEPA, SIMAR, spa, FTA. I SADA, bo ta wak ku Simar tambe, bo ta wak ku falta un sindikato, esei ta sindikato topa. Apesar ku nos ta duna topa, sindikato topa, benefisio di duda pa por partisipá na e bloke, unda ku nan a bisa ku nan ta bai ta un direktiva nobo i diferente ku esun ku tabata den pasado, pero lamentablemente nos tin ku bisa awe ku e realidat ta otro i nos por wak ku nos tin mesun tipo di sindikato ku por añasnan a boikoteá e trahadó. Tabata señor Maduro kende ta di e sindicato di duanero, pero pues awe tur e sindicatonan cu tabata presente a uni pa e mesun causa aki, pues na unda cu nan ta contra di e forma con e prestatiemanagement lo bay wordo introduci. Originalmente e prestatiemanagement mester a wordo introduci caba for di dia prome di januari di e aña aki, pero riba e mesun protesta Di e sindikatonan esaki a wòrdu poni un ratu on hold pero no barí for di mesa. Mañan mainta pa ocho or sindikatonan lo topa den Parke Wilhelmina pa asina kana direkshon di bestuurskantoor pa asina ki por entrega un manifesto. En otro informe, hobennan cu ta studiando na International School of Aruba hay oportunidad despues di a practica pa casi seis luna pa debati asina ki nan bay representa Aruba na un eh, tipo di simulacro manera cu ta tuma lugar den United Nations na unda cu eh, cada un di e stoelnan ta representa un pais. Den e caso aki e hobennan aki a bay y representa Aruba y nan yenga bek y nos ta ta kier sa naturalmente con a bay cu e debatenan ayanan na Merca. Well, we went for an amount of seven days. We arrived and we had a little bit of a concentration where we put into practice again what we had been learning for the past six months. Um, we had the opportunity to meet new people, debate. Um, it was just truly a great experience. And when the committees actually started, um, I myself attended to the United Nations Convention Against Transnational Organized Crime, um, where we had the opportunity to talk about topics like country policies, um, regional division, education regarding cybercrime. And me and my partner, Rebecca Irausquin, had the honor of winning second place in our committee as well as Marie Luis Lopez winning um, third place in her committee, um, um, UNICEF. Um, and then at the end, we had a little bit of a closing ceremony where me and my partner Rebecca got chosen to speak in front of 4,000 people, um, where we had to give a little bit of an introduction about what we had been um, talking and debating within our committees, um, about our solutions, and all the um, ideas we came up with within our blocks. And um, we had the opportunity to speak, like I said, and as a delegation, we actually got second place, um, an excellence award for second place in the world. So we're really excited. And that means in the future we're going to hear more about you guys? Yes, of course. We really encourage everyone who wants to join. This is truly a great experience for everyone. Everyone should get the chance to go to this amazing competition. And it's not only about winning, it's all the soft skills that you get to learn and put into practice. And you really do feel accomplished, even if you win an award or not. It just really feels satisfying to know that you can do this because you look back at who you were before and you look now at who you are, and it's just a huge difference. So, definitely. So, how many students went? Um, seven? Um, six, actually. Six. Yes. And all of six have uh, like a award um, that you, that received? No, only um, for the um, committee awards, it was me and Rebecca and Mar Luis as a single delegate, but as a delegation, we all got um, second in the world. If you if you have to say a close statement, what it is? It's one to always remember. Un pabien na cada un di e estudiantenan cu a haci un bunita papel representando Aruba. En otro informe, ex-minister Joseline Cruz nombra como director di Departamento di Relacionnan Exterior. Entrante dje 5 di maart 2023, Departamento di Relacionnan Exterior, Directie Buitenlandse Betrekkingen, DBB Aruba, ta conoce un director nobo den persona di Joseline MM. Cruz. E ta e prome hende muhe pa desplega e funcion aki y ta sigui Edwin Abad cu a bay cu pensioen algun luna atras. Mester menshoná ku tin mas ku un eks minister ku a solisitá pa e funshon aki, pero e komishon di reklutashon a haña ku Joseline ta esun mihó prepará, mas kapasitá i tambe mas integro pa por okupá Dicho funshon. E proseso pa nombra un direktor nobo pa DBB a inisiá un aña pasá. Mas ku 20 persona a apliká pa e funshon aki i mayoria di nan a kumpli ku e rekisitonan nesesario i asta mas pa por desplegá e funshon aki. Sin embargo, Cruz tin un trayektoria amplio i largo den gobièrnu, den e ramo internashonal i tambe e mundo diplomátiko. I ku un enfoke den koperashon entre pais i organisashonnan internashonal. Joselin Cruz a traha desde aña 2002 den varios funshon den gobièrnu di Aruba i a fungi tambe komo minister plenipotensiario pa Aruba na Merka entrante yanüari 2008 i ougùstùs 2014. Promé ku el a kuminsá traha pa gobièrnu di Aruba, el a traha entre otro pa organisashonnan di Nashonnan Uní na New York, Afrika i Asia. Joseline a studia politikologia, relashonnan internashonal na Merka, Fransia i Hulanda. I manera konosí, Aruba ta un pais ku un orientashon internashonal i esaki sigur ta yuda. Den kuadro di esaki, DBB ta hunga un ròl importante na unda ku lo sigui oumentá e importansia den e añanan pa dilanti. Aki tabata informe pues awe ku oficialmente a sali a publica pues ku señora Jocelyn Cruz a bira pues e directora di uh, Directie Buitenlandse Betrekkingen. Continuando cu mas informe, den fin di semana aki tin hopi actividad pa que celebra nos dia di himno y bandera. Y uh, Chubato Beer World, que está situada en calle principal, net na final, banda di Gispi, Tabay tin un actividad hopi interesante y nos tabata di bishita cerca nan. Asina nan conta nos un tiki mas di kico ta bay tuma lugar e fin di siman aki. Mi kier a anuncia awe un evento grandi cu nos ta organisando pa dia 18 di maart, diasabra awo, di auto, show di auto. E lo tuma lugar diasabra di 18 di maart, for di 11 ora di mainta pa 4 ora di tardi. E lo ta tuma lugar riba Plaza Niki Habibe cu ta nos tras. Unda tin hopi espacio, hopi amplio cu autonan por para y nan por show off nan autonan. E evento ta habri pa tur hende cu tin un auto cu nan ke show. E por ta un club, e por ta un grupo individual cu nan ta kere cu nan tin un auto bunita of auto special cu nan ke show off. E por ta un custom, e por ta un classic, e por ta un hot rod. Si bo ta riba kaminda e ora ei, si bo ta den kareda ku e grupo tambe ta wèlkòm pa pasa. Si bo yega na Plaza Niki Habibe, lo tin un hende ta guia bo para bo outo unda ku bo por show off loke ku bo kier a deseá. Pa e dia ei nos tin vários klup invitá i un klup invitá spesial ta Aruba Classic Car Club. Inskripshon ta grátis, entonces no ta kosta nada ku bo ta yega ku bo outo pa bo show off. E lo ta bai tin Premio tambe cu nos tin pa bay rifa, pero y ora esey e autonan cu yega ta worde registra, anto esey ta cay den e tombola di premio. Tin premio di varios compania di Aruba, entre otro Napa, cu tin macutonan di accesorio di auto, cierto cosnan asina. Y tin tin cadeau bononan di negoshi den caya tambe. Bo por registra e dia ey mes of bo por registra via nos Facebook page Chubata Beer World Aruba. E evento aki nos a hasi un biaha kaba di Betico y ta tin basta movishon y tog ta tin espacio pa hopi auto ariba e plaza. Nos tin full e strip ki tambe ku por pone auto riba un kareda eigenlijk y na banda tambe tin lugar ku por pone auto. Pero idea ta ku nos a ripara biaha pasa e autonan no ta bai keda hopi. Dus bo ta bin ku bo auto si bo ta den kareda kaba bo ta para un rato un dies diesinco minuut bo ta sigui move bai next one otro grupo ta yega atrobe. Dus Ta bai tin grupo ku ta bai para mas largo i esnan ta bai para mas separá ku e ora bo tin flow di auto e ora eigenlijk. Chubato mes tin un menu krioyo e dia ei ku ta di galin stobá, karni stobá i sòpi di karni ku pan batí. I su menu di tur ora tambe ta available. I tambe nos tin pa e dia ei spesialidat di Chubato ta serbes. Nos tin mas ku doshen sorto, si bo ta wak loke nos tin riba mesa ta un tiponan di craft. Pero p'e dia ei tambe nos tin specialnan riba serbes local, Chill, Balashi, Heineken, cu no ta local pero. Nos ta considera local. Heineken, Amstel Bright y un par mas cu nos tin oferta special pa buckets. Fuera di e 200 nan. Y special e dia ey tambe nos lo tin, nos ta yama nan nos Chubato Girls nan cu lo bay cana rond y nan lo duna muestra di craft beer nan cu nos tin. E bo ta haya muestra nan y esey si bo ta gusta un di nan y ora nos tin pa pa bo por cumpra y saborea di dje tambe. Ento ta keda mi nada mas di ora invita tur hende cu tin amante di auto clasico, auto special, pasa e djasabra ey, sea cu bo ta bin wak e auto, bo tin auto, bo ta bin cu bo auto pa bo show y desea tur un feliz dia di Himno y Bandera djasabra. Tabata señor Tielemans invitando Aruba completo pa asina aki bin y ta parti di e evento aki, Car Show. Sea cu bo ta participa como publico pa bin mira e autonan of si abo tin un auto extra bonita, special, apart, bo tambe por participa y asina laga e publico aprecia bo auto. Continuando cu mas informe den News Flash awe riba nos djaranson. Asina cu sindicato spa a manda un informe pa Alto Comisario y bisando cu yun polis ta papia cu minister. Un carta cu a yega cerca nos den inbox. E presidente di sindicato di polis a dirigi su mes na Alto Comisario, señor Ramon Arnhem, pa inform'é cu durante un reunion general e miembronan a aproba un mocion. E mocion ta encerá cu ningun polis ni personal civil di cuerpo policial lo tin contacto directo cu minister pa regla cualkier asunto relaciona cu material p'e cuerpo policial. Ta trata aki di minister di Husticia, señor Rocco Chong. E karta ta sigui bisa ku den futuro tur afspraak relashoná ku atkisishon òf disposishon di material pa nan ofisina lo mester bai via sindikato i apsolutamente no sin e konosementu previo i òf aprobashon di e direktiva di spa. Informe pues ku e sindikato a manda pa e korpschef señor Arnhem. Continuando cu mas informe, ta asina cu awe ta tumando lugar eleccion na hermana isla Bonaire. E caso aki tin un poco mas cu 10 urna electoral y e gezaghebber di Bonaire, señor Reina, a sali pa vota y nos a conversa con él. Awe ta un dia importante pa nos democracia aki na Boneiru y un bon binida bosan. Yen di cara cu no ta conoci ki banda te Aurora, pero nos ta contento cu bosan ta awe pa e dia tan importante pa nos democracia aki, pa mira cu nos ta akinanan y cu Bonaire ta haci bon uso di nan voto. Mi a caba di vota akinanan, un di e dos posibilidadnan cu tin, mi a vota pa Eilandsraad akinan y mas di merdia lo mi haci mi voto na Rincon, como gezaghebber mi a dicidi pa tin e split pa asina mi por mira tambe con cosnan ta cana na diferente urnanan. Mi kier a menciona cu awe meinta den careda di mitar di dies nos tabata tin un total di casi 5% di e electoradonan cu hendenan cu a bay vota. Mi ta spera cu durante dia e percentahe ay sigui crece y subi bira e montante mas tanto cu nos a tin cu eleccion pasa. Mi ta haña hopi importante pa nos pueblo bay vota masalmente y importante tambe ta cu mi ta conseha un y tur bay na tempo. Nos por tin e posibilidat te nuebe or djanochi, pero mi ta hasi un suplika na un di tur, yega na tempu, asina averó no tin nodi di bai para den den reinan largu anochi asina ku riesgo ku nan ta kai keda sin vota. Loke mi ke informá mas tambe den Konseho Elektoral Supremo na Pasangran, Despues di diesdos ora di merdia awe nos tin e urna tambe ku nos tabata tin intenshon pa hasié mobil pero nos ta pone den keldernan di Pasangran pues einan tambe ta bira stembureau un di e stembureaunan ku por hasi uso por deponé voto. Esei tambe naturalmente te nuebe or djanochi. Na Pasangran tambe tur hende ku no a haña nan stempas pa un of otro motibu por bin wak si e stempas a wòrdu retorná na burgerzaken e nos tin tur e stempasnan ei einanan, tur hende por bin wak si e ta einanan. Lamentablemente manera lei ta prescribí un dia promé ku elekshon 12 di merdia, 12 ora di merdia, pues ayera tabata ta e ultimo momento ku por a saka duplikat pa un stempas. I e persona no por haña su no a haña e e stempas na pa Sangran, anto e ora ei ya lamentablemente no tin posibilidat mas pa dupliká na e momentonan aki. Kon a bai ku e urna elektoralnan awe meinta? Tur a abri na ora? Bosnan ta tin kosnan chikitu pa atendé? Sí, ta tin algun urna ku a habri ku algun ya problemanan chikitu, pero no masha largu despues tur por a habri i ta tin na un di nan tabata tin un poko rei kaminda ya persona no por a vota mesora, pero esei a wòrdu solushoná i na tur urna wòrdu aki tur kos ta ganando manera mester ta. Mi ta spera tur hende hasi bon uso un bia mas, no warda te nuebor, pa e mas mas pronto posibel bai urna, nos tin 13 urna. Awenochi nos ta duna e resultado di e kantidat di votonan pa partido, pues bo ta mira kua partido a saka kuantu voto i mañan den dia nos ta duna e resultado aparte di esun pa partido nos ta duna pa kandidato tambe, nan ta mira spesífikamente Cuanto voto tur candidato a haya? Tabata e gezaghebber di Boneiru, señor Reina, kende tabata presente tambe na e diferente urnan pa mira con cos ta y su mes tambe a vota. Continuando cu mas informe di Boneiru, RCN ta e Rijksdienst Caribisch Nederland y nan funcion ta mas tanto nan ta un schakel entre diferente ministerionan di Hulanda y Bonaire, Saba y Sint Eustatius. Den e caso ei nos coleganan a conversa cu nan tambe pa mira con nan ta hayando cu e eleccion ta bayendo. Belangrijke dag voor iedereen. Voor iedereen, ja. Ja, de hele belangrijke dag. De Eilandsraad, bestuurscollege. We bepalen met elkaar weer voor de komende 4 jaar hoe dat het eruit gaat zien. Dus als je het eiland belangrijk vindt en de onderwerpen belangrijk vindt, dan zorg je dat je vandaag je stem uitbrengt. Net zoveel als al het andere. We hebben een relatie met elkaar en die is ontzettend belangrijk. En ook met het stemmen vandaag voor zowel de Eerste Kamer als ook voor de Eilandsraad en het bestuurscollege. We hebben gewoon een band met elkaar en we zijn verbonden met elkaar. En dat willen we ook graag zo houden, toch? Wat zijn de grote uitdagingen voor Bonaire? De grote uitdagingen voor Bonaire? Oh, er zijn er hele vele. Nou, kijk, wij gaan het hebben over allerlei zaken die er natuurlijk zijn. Maar wat ik het belangrijkste vind is dat er een bestuur nu straks komt met elkaar dat zich gaat buigen over de onderwerpen die er zijn. Er zijn vele onderwerpen. Hè. We kennen de infrastructuur, we kennen de armoede, we kennen allerlei andere problemen. Ga vooral de handen in elkaar slaan en met elkaar de problemen oplossen die er zijn. Kiescollege is altijd een wat lastiger situatie dan de Eilandsraad en het bestuurscollege. Het kiescollege, daarmee wordt uiteindelijk bepaald hoe dat de Eerste Kamer eruit komt te zien met elkaar straks. De Eerste Kamer, u weet wat voor orgaan dat is. Hè? Die controleert uiteindelijk ook de Tweede Kamer en die geeft het finale akkoord over de wetswijzigingen en alles wat daarbij hoort. Dus ook dat is ontzettend belangrijk, dat ook wetgeving die voor de eilanden belangrijk is, uiteindelijk daar ook getoetst wordt. Dus het is ook belangrijk dat u kiest voor de partij die daar belangrijk voor u in is. Ja, als u het belangrijk vindt dat u de komende 4 jaar de dingen aantreft die u belangrijk vindt, ga dan vandaag stemmen. Het is vandaag de kans om uw stem uit te brengen. En ongeacht waar u vandaan komt, we zijn met elkaar een hele mooie gemeenschap op Bonaire. Dus ga vooral stemmen. Tabata un di representantenan di Rijks Caribisch Rijksdienst Caribisch Nederland RCN na Bonaire. Viniendo back na Aruba, tirando enfoque un biaha mas riba nos dia di himno y bandera. Lo que ta trata e marcha cultural cu ta bay a tuma lugar lo tin un total di cuatro school di San Nicolas cu lo bay ta participando den e marcha cultural. Na aña 2018 a nase e idea pa purba algo nobo den konekshon ku selebrashon di Dia di Himno i Bandera. E kabesante suplente e tempu ei, Juffrouw Marcia, a sugerí pa nos di Sint Paulusschool subi kaya pa asina nos selebrá e Dia di Himno i Bandera i nos demostrá nos sentimentu patriótiko atraves di un marcha pasando dor di kayanan di San Nicolas. Via di Roderick di Massive Brass Band e a train un par di mucha toca riba drums y cu e par di muchanan ey nos a subi caya anto nos a marcha den e cayanan di San Nicolas. E. Nos a haya tremendo feedback e tempo ei, anto ya, nos di esaki tin ku sigui. Na 2019 nos a bolbe organisa nos marcha kultural, e biaha aki un tiki mas grandi, anto atrobe ku tremendo feedback. E aña 2019 kaba Colegio Santa Teresita a join nos, asina hasi e marcha mas grandi i kosnan a kuminsá progresá. Na aña 2020, nèt dos dia promé ku nos marcha, tur kos a para. E medidanan di pandemia a bin aden i nos mester a stòp tur kos. Pero, ku hopi plaser nos ta anunsiá ku djaweps awo, dia dieseis di mart, nos ta, despues di tres aña, nos ta kla pa presentá nos terser marcha kultural. Nos a haya hopi mas tempo pa prepara y e aña aki nos lo wordo acompaña pa tres scol, esta Colegio Santa Teresita, Scol Caiquetios y Rayo di Solo Kleuterschool. Nos ta sumamente contento cu nan tambe ta join nos. Nos lo sali for di Sint Paulusschool, for di e speelplaats aki trasnan, bou di tononan di musica tipico. Nos ta bay direccion west, riba Pastoor Hendrikstraat y na altura di Rayo di Solo nos lo drenta Torenstraat. Akinan e muchanan di Rayo di Solo ta join nos. Nos lo sigui bay zuid, e mesun ruta di parada di mucha, parada di Blaas. Nos lo sigui e ora ey Kaya Dick Cooper, drenta bay van de Veen Zeppenveldstraat, Kaya Captain Roger, Drenta Lagoweg, sigui bin stret nort na e Carnival Village y Pastoor Hendrikstraat y yega bek Sint Paulusschool. Tur esaki nos tin pensa di logra den dos ora. Salida, hopi importante, nos ta sali ocho ora y mei di Sint Paulusschool. Ya. Nos lo bai tin ongeveer seishen mucha riba kaya. Ya. Bou di kompañamentu di polis, nos tin Rode Kruis, pues nos ta pidi e outomobilistanan pa tene kuenta ku e dia ei nos ta bai tin hopi mucha riba kaya. Kiko ta e meta eigenlik di e marcha kultural? Nos ta nos kier engrandesé partisipashon di nos alumnonan na aktividatnan kultural. Nos kier hasi aktividatnan kultural mas aksesibel pa pueblo di Aruba. Nos kier engrandesé nos kultura pa medio di formashon i edukashon struktural komo parti di nos kuríkulo. Nos ke inkulká e sentido patriótiko den nos alumnonan i nos ker presentá den forma kreativo obranan di arte ku muchanan ta traha den konekshon ku e marcha kultural. Kada skol a skohe diferente tema pa presentá i tur ta di e diferente aspektonan di nos dushi pais Aruba. Tabata e skolnan di San Nicolas kendenan ta preparando pa loke ta bira e marcha kultural aki. Ku sigur tin bario di San Nicolas masha kontento mes pa por mira esaki den nan bario i tambe e muchanan ku ta bai ta partisipá den esaki. En otro informe relashoná ku Dia di Aruba pero sinembargo esaki tin relashon ku Hulanda. Asina ku Minister President a anunsiá ku e aña aki no tin Arubadag. Ta spera ku na 2024 si esaki lo bai ta e kaso. E ta e selebrashon arubiano mas grandi ku ta tuma lugá tur aña na Hulanda, unda ku artistanan, gruponan di baile, tèntnan di kuminda ta formá huntu e evento yamá Arubadag. Sinembargo, p'e último tres añanan tras di lomba esaki no tabata posibel. Den e kaso aki esaki tabata relashoná ku e pandemia. Aunke ku ya kaba tur kos ta den normalidat, gobièrnu ta sinti ku pa via di pandemia no por organis'é ta pensando un konsepto nobo pa Arubadag, pa kual e aña aki gobièrnu ta disidí di tuma un break pa e selebrashon di Arubadag na Hulanda. Regularmente. A pensa riba kon por mehorá e evento aki. Mester menshoná ku bou guia di Minister President a instituí un komishon i a deliberá ku hopi sektor den e komunidat i ku studiantenan na Hulanda. E konklushon general ta ku ta momento pa e selebrashon di Arubadag ofresé algo mas ku solamente un selebrashon kultural. E konsepto nobo ta mas bien un eksposishon di kiko tur Aruba tin pa ofresé riba tereno di labor, turismo, ekonomia, enseñansa i e lo finalisá ku un selebrashon kultural. Konsiderando ku e kambionan aki ta tuma nan tempu pa wòrdu bon hinká den otro, a tuma e desishon pa no organisá e selebrashon e aña aki. Lo hasi uso di e tempu pa sigui prepará tur lokual ta nesesario pa asina introdusí e konsepto nobo aki otro aña. Pronto Minister President lo presenta e propuesta final na Conseho di Minister. Esai ta e informe relaciona cu Aruba Dag. Nos por a comprende cu e personanan cu a cumpra kaartje aña pasa y di cual evento no a sigui ainda no a haya nan placa bek. Nos lo haci un update pa mira si mientras tanto esaki si a tuma lugar. Kedando den celebracion di Dia di Himno y Bandera ta asina cu Aruba Aloe ta conoci pa tin nan actividad. Nan actividad riba Dia di Himno y Bandera na unda cu nan ta pone prijs di florin riba tur nan productonan cu nan ta bende. Nan ta pone pafo diferente tent, hendenan ta bende kuminda, tin músika i sigur e ta un ambiente masha dushi mes ku Aruba ta kustumá kuné riba dia 18 di mart. Nos kolega Leo tabata tei i a bai konta nos un tiki mas di kiko ta going on. Sí, mi sa, mi tin un sunscreen, no? Tremendo. 50 SPF. Aki nan so tabata he. Ey, bo a ke tas? Anyway. Bo a ke? Bo a ke? Tremendo. Bon dia, kon a bai konta? Bon dia, tur kos ta bon. Nos ta super excited pa dia diesocho di mart, unda nos ta bai tin e evento grandiosamente akinan na Royal Aruba Aloe, su factory y museum tambe cu a wordo renoba aña pasa. Anto nos ta super excited ora pa mustra boso esaki. Ki ora e evento ta cuminsa? E ta cuminsa nuebe or di mainta anto ta caba cinco or di atardi. Kaya ta papia, ta bai tin kuminda krioyo, ta bai tin kos dushi, kontami un tiki. Sí, dus ta bai tin diferente vendersnan kinan unda bo lo haña diferente kumindanan manera konkombers ta ba, papayas ta ba, sòpi di karni, bo ta bai tin yen kos dushi, bolo, you name it, tur kos ku bo ta man'é crave basá riba diesocho di mart bo ta bai haña kinan. Nos tin Terek. Terek ta. Bon dia Terek, kon gosta Aruba? Bon dia, ta gosta bon, gosta tremendo. Splika mi algo, dikon e evento diesocho di mart asina hopi importante pa Royal Aruba Alway? Ok, prome mi no ta kere ta importante solamente pa nos kompania sino pa henter, nos henter e komunidat di Aruba, pasobra nos ta selebrá naturalmente nos himno di bandera i naturalmente selebrá ku tur hende pa hende disfrutá di nos ambiente. Nos a bisa krioyo ku nos tin, nos por siña un poko mas di Aloe, ègt siña hende kon Aruba mes a traha i kon Aloe nos a kuminsá kuné, kiko tur nos ta hasiendo kuné, produkto, tur kos nan bini. Dus pa mi, ami ta kere ta un evento no pa nos so, sino pa henter Aruba, pa ègt disfrutá di kultura. Den e kas aki mi ta wak ku nos ta praktikamente nos ta pará den un renovashon kompletamente nobo aki nan for di Royal Aruba Aloe. Konta nos un poko, e ta resien habrí? Kon esaki ta? Sí, ya, tin varios luna ku ta den proyekto ku nos a tene será ku tur e koni, pero nos ta hopi kontento di bisa nos a kabi habri tienda nobo nobo. El a habri aña pasá si mi no ta era den novèmber. Dus nos ta enkurashá tur hende pa bin bishitá wak e tienda nobo. I sin lubidá tambe, esaki no ta e úniko parti ku ta wòrdu renobá. Esaki ta e promé pida. Ainda nos tin ful renobashon grandi pa hasi ainda. Dus hende bin stap pa stap wak kon nos ta ilushoná komo kompania Rubiano i disfrutá di nos Aruba Aloe. Lokual ku ta interesante ta ku awor bo a menshoná ku Di diesocho di mart dollars ta bira florin. Kon ku bo, no, bo tin ku splika mi un tiki over esaki. Kon esaki ta? Ok, dus era tur e produktonan ku bo ta haña den e tiendanan, dus diesshete tiendanan ku tin na Aruba, bo lo haña bo favorite productsnan, you name it. Tambe tin un liña nobo di bath, body, tin scrubs tambe traha di di suku. Bo ta haña, ya, e sunblock tambe ku bo tin, dus bo tin ku probecha di pasa. Tur e 17 tiendanan, cualkier cu bo kier, pa asina bo busca e sunblock tambe pa dia 18 di maart. Terek, nos ta bay duna bo e ultimo palabra pa asina bo por invita pueblo di Aruba pa 18 di maart. Ok, si, nos ta encourage henter pueblo di Aruba bin bishita nos dia 18 di maart, kinan na Aruba Aloe. Ta bay tin actividad pa pa muchanan grandi, chikito, cuminda, muziek, tremendo ambiente ta bay tin di cultural di Aruba. Dus nos ta encourage tur hende bin, bin cu henter famia mes. Den e kaso aki ta bai tin banda tambe, korekto? Sí, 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 klaro, klaro. Di nuebe i mei pa diesunor i mei nos ta bai tin Sodó i Kuero. Despues di diesunor, no, sorry, di diesdosor pa dosor nos ta bai tin Rincon Boys. I na último di doser i mei pa kuater i mei nos ta bai tin Tsunami. Esei ke men usa durante bintikuater ora ambiente tin. Komunidat di Aruba 18 di mart na un kaminda soba mester aki nan mes na Royal Aruba Alwe. Pasobra ta kinan den evento. Bin come bo comida crioyo, bin pasa un rato asina aki dushi cu bo famia. Tin coe pasa boca, tin yen di cos, tin musica. Bo mes a caba scucha. By the way, prome cu mi cera, bo a wak mi hunta sunscreen, toch? Bo coge. Bo coge. Interesante di dje ta cu e ta kita full, e ta keda clear clear na bo cara. E aroma cu e tini ta increibel. Hole dushi. Pero ta pesey mes ta kinan bo tin ku bin. Bin hasi bo kompras 18 di mart. Masha danki mes nos kolega Leo for di Aruba Aloe preparando pa nan evento e fin di siman aki. Continuando back, awe nos ta bula di Aruba pa Bonaire, nos ta bai bin. Nos koleganan na Bonaire a conversa tambe ku e ejecutivonan di e industria crucero na Bonaire. Asina ku Bonaire ta tin como objetivo pa por acepta solamente un barco pa dia, pa asina aki por duna un bon servicio, pa por tene tur e turistanan contento y manera ta bisa e palabra na ingles, nan no ke overcrowd e isla y nan ta pensa ora ku Un barco crucero pa dia, nan lo por ofrece un bon calidad di servicio na e turistanan. Pero nos colega Marco a conversa cu nan pa sa un tiki mas di con ta bayendo cu e industria di e barconan crucero y kico tin den tapara pa futuro. Desaroyo di turismo krusero tabata drentando su fase di top den pasado, 2019, 2020. Despues nos haña nos konfrontá ku e parti di Covid. Pero ch'einanan el a start bèk. El a start bèk ku un tendensia ku e lo bo yega bèk manera nos a lag'é na 2020. Pero tòg na e momentunan aki nos ta konfrontando problema ku eigenlik beleidnan ku nos gobièrnu a pone riba mesa ku nan ke voer uit manera nan a hisa e head tax, nan tambe nan a a para e di dos barco cu nos tabata tin e dos piernan, treciendo problema den e companianan cu eigenlijk ta traha cu barco crucero. Dus pa nos e no ta mira mucho rooskleurig uit, e ta manera algo cu nos tin cu bringa pa nos por gana nos pan awendia. Anto no ta necesariamente, pasobra manera nos tur sa cu barconan gusta e isla di Boneiru. Locual cu nos ke ta pa un gobierno ta sincero cu nos, splica nos precies kico nan ke desaroyá i kiko nan ke hasi i kuminsá desaroyá e produkto. Paso awor aki nos ta papiando di un beleid di un barku pa dia, pero te ainda nos di BCTA òf e hendenan ku ta traha den e parti krusero no sa kiko e beleid ta enserá. Kiko ta un barku pa dia? Pakiko un barku pa dia? Ki dokumento bo a pone? Ki investigashon bo a hasi pa yega na un barku pa dia? Mi ta daba un ehèmpel, awe nos tin un barku den porta. Tabata un bunita dia ku nos por tin e segundo barku tambe. Wak aki, e barku ki no ta drei. Si ta tin e segundo barku tur hende por haña un pan awe. E barku aki niun hende no ta gana fe dje awe. Anto esta asina un barku bunita, nos por bisa e no bini, pero si ta tin un otro barku awe, nos tur por a gana nos pan. Bo a komprende mi? Esei ta nos problema. Pakiko un barku so? Anto unda tur barku ta meskos ku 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 e barkunan ku ta drei. Ta bisa tambe tin bia nos no por handle. Nos por handle tur kos. Bo tin ku duna nos stabilidat pa nos por invertí, pa nos por handle. T'esei ta lokual ku nos eigenlik ta boga p'e. Duna nos e chèns pa nos demostrá ku sí nos por. No pasobra nos tin dos piso karga mester bini. Boneiru ta muchu chikitu pa karga hopi hende. Nan ta tuma un ehèmpel, Aruba tin hopi mas hende ku Boneiru. Pero en ta bai a base di hende, ta bai a base di teritorio. Boneiru ta muchu mas grandi ku Aruba. No ta na mi kas hendenan ta bin sinta di barku. Hendenan ta wòrdu verspreid riba e isla. Ta abo komo gobièrnu mester krea fasilidatnan, krea beachnan, krea lugarnan pa nos hiba e hendenan. Bo no ta hasié den kuater aña, bo ta bin bisa Boneiru ta chikitu. Boneiru tin 24 mil hende, bèrdat. Pero no ta na Ambuana, no ta na Nikiboko, no na Tera Kòrá, den kas di hendenan ku ta biba na Boneiru e hendenan krusero ta bin sinta. Nan ta wòrdu verspreid riba e isla, nos ku ta kompanianan, ku stakeholdernan ta invertí pone ku e hende, e masa di hende por wòrdu verspreid riba e isla. Esei ta lokual ku nos ke logra, Marco. Anto si gobièrnu, e gobièrnu ki no ke hasié, nos tin ku buska un manera si pa nos haña lokual ku nos di e komersio aki ta buska pa nos tin. Nos ta preocupa. Tabata e opinion di personanan pues cu ta den negoshi for di e barconan crucero. Kedando na Bonaire ta asina cu e conectividad entre isla di Aruba y Bonaire ta hopi scars. Hopi biaha e mester boek simanan, lunanan adelantá. No tin frekuensia grandi. Resientemente sí, un aerolínea mas a añadí un vuelo, ku ta vuelo Jet Air. Pero riba e tópiko aki nos a kombersá ku Kámara di Komersio di Boneiru. Bon, awor aki ku Jet Air a kuminsá bula duna nos un tiki rosea, pero Ultimo tempo bo a mira dor cu e desaroyo bai asina rapido esaki tambe a bira un problema. Dus den e e conectividad entre laat nos bisa ABC tambe ta for di desbalans. Tambe ta den desbalans. Ke men einan tambe bo tin cu bin bek pa bo trece mas capacidad pasobra tin hopi mas trafico entre ABC awor aki anto einan tambe mester bin mas capacidad simplemente. Nos ta contento cu Jet Air a cuminsa bula pa bo haña sikiera un tiki rosea Anto mi ta kere ku e otro kompanianan eksistente, Divi ku Easy tambe su mi ta ta bezig ta wak posibilidatnan pa nan sigui amplia nan kapasidat. Pasobra al final di kuenta mi ta kere ku ta òf komo Kámara di Komèrsio tambe mi ta kere ta importante pa tin un bon relashon entre e islanan no i e bo tin e ekonomia nan bisa di parti internashonal ku ta bin invertí den bo isla pero e parti regional tambe nos komo abc I tambe e isla riba nan tambe ta importante pa bo por desaroyá e parti ei. Anto aña pasá sèptèmber nos tabata tin un kongreso ku Dutch Caribbean Alliance of Chamber of Commerces, dus e ta un aliansa entre tur e kámaranan di komersio di e seis islanan di eks Antias. Anto einan tambe entre otro nos a papia over di kon pa sigui stimulá e ekonomia entre e ABC eilandennan i tambe e partinan di Isla Riba. Pa lokual tambe ta e tema ku paribiano nos por a skucha Hulanda ta manera kòrda e islanan ABC di bin ku un inisiativa di un fast ferry. Kon Boneiru lo òf kon Kámara di Komèrsio Boneiru ta sinti òf ta aplaudí e idea aki? Bo ya, mi ta kere komo Kámara di Komèrsio tur Inisiativa ku por trese mas balansa den e konektividat entre e islanan, anto awor aki den partikular e islanan ABC, mi ta kere ta wèlkòm. Dus mi no nos lo semper nos lo apoyá bon inisiativanan semper nos lo apoyá komo Kámara di Komèrsio. Dus si e ta un inisiativa laat nos bisa ku ta yuda pa kita e desbalansa entre di e konektividat entre e islanan, nos ta para positivo pa esei, si. Por ultimo e tema tambe ku nos por a mira ku hende ta kompará e islanan hopi aktualmente, Aruba, Boneiru, Kòrsou. Aruba tin kosnan di siña di Boneiru, Boneiru tin kosnan di siña di Aruba i si ta asina kiko kiko lokual ta e oportunidatnan ku nan por siña di otro? Bon, mi ta kere kada isla riba nan mes, si nos kue Aruba, Boneiru i Kòrsou, Kada un isla ta úniko. Kada isla tin nan mesun ambiente i espíritu i mi ta kere mester want'el asina ei, bo no mester bai kompará den e sentido ei, laat nos bisa één op één. Loke bo por hasi si ta ta promové e e samenwerking, e kolaborashon entre e islanan. Mi ta kere huntu komo ABC eilandennan bo mester Purba na yega ku nos mas komunidat entre otro i bira mas un zona ekonómiko huntu ku kada isla den nan forsa. So esei mi ta kere ta importante. Aruba tin su voordelennan, Bonaire tin su voordelennan, Aruba tin su voordelennan, di un kada un di un distinto ángulo. Anto einan mi ta kere si nos por traha huntu nos ta komo region, laat nos bisa komo laat nos pone den e sentido ku komo ekonomiso zona nos ta bira mas fuerte ku otro. tabata e Cámara di Comercio di Boneiro explicando riba e conectividad entre e islanan ABC. Finalisando, Minister Dangui Oduber ta comunica cu comunidad di Aruba cu Aruba su turismo ta sigui crece. E cifranan di turismo pa cu luna di februari ta conoci y e crecemento den nos turismo ta continua. Minister di Turismo y Salud Dangui Oduber ta satisfecho con e comienzo di 2023 ta sigui den februari. Den e luna di februari Aruba su turismo un biaha mas a surpasa e cifranan di e mesun luna di 2019, cual tabata un aña record den turismo. E luna di februari a registra un recuperacion total di 105% den comparacion cu aña 2019. Aruba a ricibi un total di 98.068 turista a traves di nos aeropuerto den luna di februari. Aruba su mercado di mas grandi y importante cu ta Merca a mira un recuperacion di 108% den februari. Locual cu a resalta hopi ta cu e mercado di Colombia a conoce un recuperacion di 159% compara cu aña 2019. Ta premira cu e mercado europeo tambe pronto lo bay surpasa e cifranan di 2019. Esaki debi cu otro siman e aerolinea British Airways ta bay cuminsa cu su vuelonan for di Gatwick Airport directo pa Aruba. E maneho cu Minister Oduber a bin ta hibando ta sigui duna su fruto, su relato di prensa ta expresa. E minister ta duna un danki na e partnership y bon cooperacion den e sector turistico di parti di ata, AAA, apa, Aruba Hotel Association y tambe Aruba Timeshare Association. Aruba Siniki nos llega na final di otro News Flash awe djaluna dia 15 di maart 2023. Masha danki mes pe sintonia. Mañan eh, djaweps nos no lo ta presente debí na compromiso laboral. Otro labor. Aquí tambe ta laboral. Den e caso ei nos eh, no lo make it, pero djabièrnè sí. Nos ta back cu nos edicion di música. Y djaluna. Djaluna, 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 djaluna. Si bo sigui nos riba rednan social lo bo sa caba kico ta pasa djaluna. Djaluna nos ta presenta bo e News Flash 2.0, un formato adaptá. Nos a scucha comentarionan di nos oyentenan y nos semper ta cla pa nos por mehora y cumpli cu e deseo. Asina ta nos a traha riba un formato adapta di News Flash cu lo drenta den aire djaluna awo dia 20 y entre otro esey lo ta cu lo miti un persona hunto cu mi tambe cu lo join nos pa nos por presenta tur atardi di 5 or pa 6 or e resumen di e noticianan mas importante pero lo tin hopi mas tambe cu lo ta den djele. Asina ta prepara bo pa 6 djaluna dia 20 di maart. Awor kisai tabata tur, pasa un dushi atardi. Mi nomber ta Mark Benson Dance, invitando bo pa sigui den sintonia di XFM. Who needs playlists when you have the best programming on the radio with the hottest selection of music all in one place?